Алыптаах алгыс Айхал Габышев хоһооно Түһүүлээх-тахсыылаах орто дойду олоҕун өрүһүгэр, долгунтан долгуҥҥа охсуллар күлүмнүү ааһар сылларгар, муна-тэнэ сылдьыбакка, сыыһа-халты туттубакка, мүлчү-халчы үктэммэккэ, мээнэҕэ халтайга хаампакка, күн өркөн, күүстээх санааланан, кыһалҕаны кытары охсуһартан күүһүрэр, хорсун-хоодуот сырыылаах, сур бөрө хаана хааннанан, хара дьаҥ күүһүн утарса, айыы сырдыгар тардыһар, өксөкү кыллыы өрө дабайан, көстүбэти да тобулу көрөр, биллибэти да бигэтик билэр, иһиллибэти да чуор истэр, таайыллыбаты да табатык тайанар. Сахалыы хааны уһугуннаран, саха бэрдэ буоларга салалын, үүнэр-сайдар кэскиллээх сахам саргылаах ыччата.